Mengambil uang negara korupsi itu kata yang baru keturutan nafsu nih. Enak punya uang banyak, mengenakkan. Tapi kata yang sudah ketangkep menyakitkan. Nah faktanya korupsi itu dihisap sampai akhirat. Statusnya itu menyakitkan apa mengenakkan? Menyakitkan. Andai kan orang menstatuskan korupsi menyakitkan, maka akan menjauhi korupsi. Kenapa kita bicara tentang pekerjaan? Harusnya kita ketika dapat rezeki itu asumsi Islam, asumsi kebaikan itu to'amul wahid yakfi is. Jadi makanan jatah orang satu atau rezekinya orang satu itu normalnya bisa dimakan orang dua. Wa to'amusnaini yakfi arba'atan. Normalnya rezekinya orang dua itu bisa dimanfaatkan, bisa mencukupi orang empat. Jadi kekacauan dunia ini dimulai karena jatahnya orang satu menghabiskan jatahnya orang seribu. Jadi gara-gara kerakusan itu terus sistem sosial itu menjadi kacau. Harusnya itu to'amul wahid yakfi to'amusne yakfi arba'atan. Jadi jatah rezekinya orang satu bisa menghidupi orang dua ke atas, jatahnya rezekinya orang dua bisa menghidupi orang empat ke atas. Kemudian ini saya baca saja supaya tambah berkah beberapa teks tentang pekerjaan. Ini di kitab Ihya di halaman 85 kalau kitab saya tentang keutamaan kerja. Ini dijelaskan inna minadz-dzunubi dzamban la yukaffiruhu illal hammu fi talabil ma'isyah. Jadi bagian diredaksikan minadz-dzunubi dzunubun la yukaffiruha illal hammu fi talabil ma'isyah. Jadi sebagian dosa itu ada dosa yang tidak bisa dihapuskan oleh istighfar, tidak bisa dihapuskan oleh sedekah, tidak bisa dihapuskan oleh misalnya wiridan. Yang bisa menghapuskan dosa itu hanya kalau kita serius atau kepikiran, hammu itu kepikiran mencari maisha, cari rezeki. Jadi sudut pandang itu penting. Jadi kita yang sedang istighosah atau kita yang sedang pengajian atau mungkin kita sedang jadi ustadz, melihat orang mencangkul, orang ke pabrik, orang di aktivitas pekerjaannya itu harus kita lihat bahwa mereka adalah orang-orang yang sejatinya sedang minta ampun sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di sistem pekerjaan itu lahirlah satu variabel atau satu apa saja yang positif. Ada hukum sosial karena ketemu teman yang saling pengalaman. Ada ketergantungan manusia sama hal-hal yang halal. Ini yang paling penting. Ya, banyak orang itu itu karena pekerjaannya. Misalnya orang bisa hidup itu sebetulnya karena makan nasi, minum air itu sesuatu yang halal. Jangan sampai orang bisa berpikir bisa tenang kalau minum narkoba misalnya. Orang bisa kerja karena digerakkan punya anak kecil, punya ibu yang renta atau punya keluarga yang membutuhkan. Jangan sampai orang kerja karena digerakkan oleh keinginan bernafsu karena hal-hal yang maksiat. Hingga status orang yang dagang misalnya atas sirusoduk yuhsaru yaumal qiyamati ma'as-siddiqin wa syuhada. Orang yang dagang kemudian dia benar, dia jujur, itu nanti makomnya kelas dia itu bersama para orang-orang yang meninggal syahid, pahlawan-pahlawan. Ini penting saya utarakan supaya cara pandang kita terhadap beragama. Jangan sampai misalnya kita beragama terus kemudian melihat yang ibadah itu yang datang ke masjid. Ya kita jam kerja kemudian ada pengajian, kita tidak pengajian itu dianggap salah karena nggak datang di masjid. Padahal kita datang ke pabrik atau ke pasar, nilainya sama-sama ibadah. Ini penting supaya cara pandang kita terhadap orang lain itu positif. Saya berkali-kali bilang, kalau ada tetangga saya meninggal, saya muji orang ini kalau malam tidur. Kalau malam mungkin ya lihat sinetron. Kalau malam itu ya santai-santai di rumah sampai. Kalau kita pakai sudut pandang maksimal, yang dikatakan taat itu tahajud, dan maka orang ini tidak masuk kategori taat. Tapi kalau kita kembali ke definisi takwa, takwa itu meninggalkan hal-hal yang dilarang Allah Ta'ala.
orang ini akan kelihatan berprestasi karena saat di rumah dia berarti tidak melakukan hal-hal yang kritis, tidak mencuri, tidak mengganggu orang lain, tidak menjadikan kegaduhan di patan atau di jalan. Hingga agama ini juga harus mengapresiasi tarkul ma'asi, bahwa orang yang tidak punya aktivitas di rumah banyak yang dilakukan sebetulnya. Kebaikan masif, kebaikan bersama, karena orang ini tidak melakukan hal-hal yang merugikan orang lain. Ya, saya berkali-kali bilang kalau saya jadi kiai, jadi orang baik, kalau ada orang yang dermawan, kasih sesuatu ke kita, ya kita senang karena kebaikan itu diapresiasi. Misalnya ada tadi cerita menakar dapat apresiasi, dapat penghargaan, ya kita senang karena itu. Karena itu, tapi andekan tidak itu juga senang. Senangnya karena mungkin orang lain ini sudah tidak butuh kita. Tidak butuh kita buat baik. Saya berkali-kali bilang, kalau Anda jadi kiai tidak usah tersinggung kalau tetangga tidak minta konsultasi. Artinya mereka sudah mandiri, bisa memutuskan masalahnya sendiri. Tapi kalau konsultasi, anggap mereka punya akhlak, tanya kiai. Kalau tidak, ya anggap saja mereka sudah mandiri. Makanya sudut pandang ya dalam Islam, sudut pandang itu penting sekali. Jadi setelah kita baca beberapa hadis, suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid, teras masjid. Dia ngaji, dan ada pemuda dengan cangkulnya, dengan enaknya ngelewati Rasulullah. Ya para sahabat itu komplain, ini ngawur sekali, ada Rasulullah ngaji tapi tidak ikut ngaji, malah berlalu saja ke ladangnya. Tapi ketika dengan tanda kutip disalahkan, Rasulullah malah bela pemuda tadi. Pemuda kalau dia kerja karena mencarikan nafkah untuk keluarganya, yang kecil atau yang tua, dan supaya dia tidak minta-minta orang lain, sudah sunnahku. Sehingga bentuk sunnah Rasul itu tidak harus orang datang ke pengajian dan orang ikut fatwa kita mau itu. Nah, mungkin teman-teman yang sedang bekerja itu tidak lagi mendengarkan ngaji, sudah melakukan isi pengajian. Jadi yang lain baru mendengarkan, yang itu sudah melakukan isi pengajian. Makanya kalau di daerah saya banyak, kenapa kamu tidak datang ngaji? Saya lebih dari ngaji dari Pak Kiai. Kenapa? Pak Kiai kan yang menyarankan supaya kita baik sama orang tua. Saat Pak Kiai pengajian, saya ke rumah orang tua saya di rumah sakit. Tapi kadang-kadang kita pakai ukuran kita sendiri, yang nggak datang pengajian itu orang jelek karena nggak mau datang. Padahal jangan-jangan yang sedang di rumah, itu yang sedang melakukan isi pengajian itu, ya dia tidak datang karena ngerawat orang tuanya, karena sedang asik dengan istri. Itu harus disebut bagian dari kebaikan. Nah, dalam kebaikan Islam, Nabi pernah ngendikan, "Wafi ahadikum sedekah." Kamu kumpul dengan istri kamu itu, sampai sahabat protes, "Ya Rasulullah, masa ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun?" Masa urusan seneng-seneng sama istri dia dapat pahala? Nabi menjawab, "Alaysa law wada'aha fi haramin akana aliwis." Kalau pelampiasan syahwat itu hal yang negatif atau yang haram, dia akan dosa. Ketika meletakkan yang benar, dia juga. Jadi pahala itu segampang itu. Orang asik dengan anaknya, dengan cucunya, bercengkrama di rumah. Ya pahalanya besar, karena saat itu berarti dia tinggalkan maksiat, dia tidak dengan. Nah pekerjaan juga gitu. Mungkin orang lain dapat uang karena transaksi narkoba. Mungkin orang lain dapat uang karena kejahatan. Orang lain dapat uang karena menipu. Orang-orang yang bekerja luar biasa dapat rezeki. Harus kita apresiasi. Ya makam orang-orang ini, makomnya itu nanti kalau meninggal ma'asiddi wasyuhada. Orang-orang punya gelar asid, gelar yang luar biasa dalam khazanah kewalian. Orang-orang yang bekerja itu nanti makomnya seperti itu. Itu adalah inspirasi kita yang luar biasa. Hingga nanti kita tidak melihat orang lain itu, wah, wong kok kedoyan tok, orang orientasinya dunia tok, bekerja terus, ingin kaya raya, ya wis kan. Kita tidak boleh berpikir. Karena apapun banyaknya harta di tangan orang-orang halal, tangan orang-orang baik, pasti efeknya juga bisa melahirkan pekerjaan, bisa melahirkan kemanfaatan. Ya Nabi kalau muji pedagang itu, dari 10 rizki itu 9 berkahnya ada di pedagang. Karena kalau pedagang itu sekikir-kikirnya pedagang, dia harus mengeluarkan uang, bayar supir, bayar satpam, bayar yang ngirim jasanya dan sebagainya. Ya uang tetap berputar.
Tapi sebaik-baiknya Anda kalau tidak dagang itu mungkin uang ditabung, uang mandek. Potensinya itu ikhtikar. Ikhtikar itu menyimpan. Kalau ngelebihi kota tertentu, larang oleh. Karena saya nekun keilmuan agama, maka saya hanya cerita bahwa betapa Allah itu ngapresiasi pekerja. Nabi Dawud itu seorang raja, kaya raya. Tapi beliau tidak mau makan illa mingkas biyadi, kecuali hasil hanya sendiri. Masyhur itu di riwayat, beliau seorang raja, tapi hanya makan kalau tembikar atau anyaman bambunya atau apalah, pokoknya dari anyaman bambu itu terjual. Kalau hari itu gak terjual ya gak bisa makan. Padahal beliau seorang raja, saking inginnya supaya rezeki yang dia makan, yang beliau makan mingkas biyadi, dari hasil karyanya sendiri. Banyak kiai-kiai guru kita yang secara lahir kaya, tapi yang pondok untuk dirinya itu sekadar. Bahkan saking ekstrimnya di dunia kiai itu ada seorang kiai yang pisang tanam secara halal dan di tanah yang pasti halal. Tiap makan yang rofahiyah itu ya agak hura-hura itu. Kafaroi dengan makan pisang itu. Satu pisang dibagi-bagi kan dianggap kafaroh. Nah, kenapa cara-cara publik itu banyak rofahiyah? Rofahiyah itu begitu. Mungkin kalau kita kiai kecil atau tokoh kecil atau siapa saja yang nasibnya kecil, mungkin kita muassis, kita pendiri. Misalnya ada kiai kecil kampung tertentu, dia pendiri. Tapi mungkin setelah kita jadi kiai besar itu, jauh diundang masjid itu. Dan kemudian posisi kita mendapat. Yang menjadikan kita harus tawadhu. Seperti tadi, syairnya Mbah Mus tadi. Tapi ketika kiai kecil, pendiri masjid, tanah kita dipakai masjid. Setelah kita kiai besar kok dapat uang dari masjid. Mungkin karena kita kuliah dapati pinter itu, kelasnya jadi tokoh di pedalaman. Akhirnya kita mungkin, apa di situ yang manfaat? Pikiran, air, apa yang manfaat. Kalau kita kepinteran malah jadi orang yang terus hanya dengan negara itu mendapat, bukan memberi. Nah, hal-hal seperti ini harus jadi motivasi semua pekerja. Menteri juga mentalnya harus memberi. Pekerja juga mentalnya harus memberi. Maka dulu banyak negarawan kita bilang hubungan Anda dengan negara itu sejauh mana Anda memberi sama negara ini. Dan berpikir sejauh mana negara ini memberi kepada kita. Itu yang diajarkan guru kita, orang-orang kita, bahwa hubungan kita dengan negara, dengan orang lain itu yunfikun itu berkontribusi. Hingga saya ini termasuk kiai yang kalau ketemu orang yang terlalu baik sama saya ini saya sungkan, karena hubungannya saya mendapat. Tapi kalau ketemu orang yang lebih lemah mungkin saya lebih pede, karena hubungan kita ini memberi. Itu yang diajarkan al-yadul ulya khairu, bahwa tangan yang atas lebih baik ketimbang tangan di bawah. Makanya saya mohon menterian semuanya lah, kita hubungan dengan bangsa kita, dengan masyarakat kita, dengan rakyat kita hubungan memberi, bukan hubungan mendapat. Bahwa secara aturan atau secara kultur karena kita pejabat, kita kiai mendapat itu ya rezeki dari Allah yang kita terima secara syukur. Tapi sebetulnya komitmen kita sebagai bangsa, komitmen harus dicatat. Karena Islam mengajarkan ma'aliyal umur. Mental-mental yang mulia. Mental mulia itu ya mental heroik, mental memberi, mental berkontribusi. Kan mental nyuwun hanya. Kan mental yang ma'aliyal umur, kan mental yang kita mohon ini mungkin ya harus saya sampaikan karena memang supaya orang itu melihat bahwa pejabat itu mikir kita, mikir negara. Dan juga gitu, kiai juga. Makanya harus diartikan mereka itu keras untuk kalau kita orang yang mungkin agak nyun sewu, agak dengki atau agak hasut, berpikirnya tuh enak jadi pejabat, enak jadi besar, enak jadi ini. Itu jadi kita repot. Makanya tunjukkan bahwa kita adalah orang yang berkal hero, orang yang berkal berkontribusi, orang yang berkal khairunas anfa'uhum. Yang terakhir, karena tadi banyak yang baca puisi, banyak saja dan saya senang sekali, tapi saya mau cerita tentang keunikan dunia wali. Dulu ada seorang wali jadi pegawai penjaga kebun. Padahal seorang wali dia penjaga kebun anggur. Jaga kebun anggur karena dia wali hanya jaga aja.
Tahun-tahun dia jaga di situ, mungkin 10 tahun. Suatu saat majikannya datang. Saya ambilkan anggur terbaik, yang paling manis. Nah, karena dia agak pengalaman ngambil yang merah merona, yang tidak kehitam-hitam diambil. Ternyata kecut sekali, masam sekali. Majikannya marah-marah. Kamu kerja di sini 10 tahun tidak pengalaman. Harusnya kamu bisa membedakan mana yang manis, mana yang masih masam. Ya, saya ini kan kiai, jadi tidak pernah ngambil sesuatu yang tidak hak saya. Nah, kira-kira kalau Anda punya karyawan seperti itu tuh bingung apa enggak? Kalau dibilang khianat, tidak pernah khianat, tapi akhirnya nggak bisa disuruh karena nggak pengalaman. Barat Anda punya pembantu, ayo anterin saya tidak bisa nyupir. Mobil nganggur banyak kok tidak bisa nyupir. Saya tidak pernah gasap. Jadi itu memang apa ya? Jadi akhirnya terus majikan tadi, dah kamu jadi guru, saya jadi kamu nggak pantas jadi kerja gitu. Terus akhirnya dan ternyata ya, tadi termasuk wali besar yang hazanah kuali kerja 10 tahun di sama sekali nggak pernah makan. Suatu saat majikannya datang minta diambilkan anggur terbaik. Dia ngambil sekenanya yang dikira baik, terus ternyata itu kecut sekali, masam sekali. Dia dimarahin karena dia nggak pernah sama sekali batu ngambil. Dia merasa kualitas ya dijaga, amanah dijaga, tapi komitmen terhadap kebaikan bersama karena ekonomi. Kalau kita bangkrut, yang sakit ya pangan saja, bukan kemenaker saja. Kalau negara ini kolab, yang bingung nggak presiden saja, kita semua salah sebagai bangsa yang bersama ingin khairun-nas anfa akan rahmatan, hanya enak, semuanya nyaman karena kita semua kenal Bismillahirrahmanirrahim. Ketika menyebut Allah pasti yang maha pengasih dan maha penyayang. Saya kira demikian, mari berdoa bersama semoga bukti bahwa kita bergantung sama yang menguasai langit bumi, menguasai kehidupan kita, menguasai semua yang terlewatkan maupun yang akan datang. Abu Bakar termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno boten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi boten sering banget, nggih sering tapi boten sering banget. Niku menangi tabiin, niki rungokno malih nggih, menangi tabiin. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabiin itu banyak menafsirkan innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah ala fi'lil khairat, yaiku selalu nglakoni keapian. Dari Abu Bakar kalla wa hasya, cek ngawure ke nafsirno kok ideal ngono deh. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kula jek apa redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabiin tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu lam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ana wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik. Bahkan umat Rasulullah nanti disukani hadiah sing Nabi begitu bangga, uktitu az-zahrawaini lam yu'ta nabiyyun qabli. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku nabi liyane ra dikai. Siji Al-Fatihah umul kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah pangeran niku ben wong khawarij itu roh, wong khawarij itu ora roh pangeran. Mulane tak nggih Allah sing pangeran niku iku wong khawarij itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih nggih. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku mate Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am. Nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya.
Yaiku kondongo siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Gusti, kula gadah perjanjian mbek jenengan, setiap saat kula salah niku ampun siksa langsung. Pokoke barno Gusti. La tu'akhidna, ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja in nasina, kalau kita lupa, au akhtona, atau kita salah. Lagi gua bloke khawarid, gendenge wong khawarid. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pangeran nak setiap salah di sepuro. Ra wis penak. Artinya kesalahan iku mesti lan Allah maklumi. Kuwe syarate setiap saat sering donga napa? Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali utawa kita salah. Terus Allah dawuh na'am, yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali nak sering maca ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat napa? Akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi ora paham niku bengak-bengok ngono. Saya bolak-balik anggere rutin niku ora ana filosofine. Agar wis rutin ora ana napa gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho tiyang kok mboten salah ku sepundi. Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah. Sampeyan saiki tak bedheki. Nak iso jawab lho, terutama sing soleh bodoh mesti ra iso jawab. Sing dolim jawabnya bener tapi dolim tetep wong dolim. Ana prawan ayu ta rondo ayu, pokoke aja bojone wong ya. Bojone wong ora ana peluang halal ya. Bojone wong ora ana peluang halal. Lho jelas to wal muhsanatu minan nisa. Ana prawan ayu utawa rondo ayu. Terus dibeda wong fasik. Kowe ngerti nak dibeda wong fasik, engko dikelone wong fasik, dirabi wong fasik, anake diproduksi fasik, ditradisekno fasik. Iki bakas syariat lho nggih, nak pangeran hakikat ora ono sing roh. Tapi nak digodho ruhin wong elek tau mondok mubalek, perhitungane anak dipondokno utawa diwarai salat. Terus ruhin ngerti wong fasik ku nggodho rondo iku. Ruhin ra nggodho iku ya ora mungkin. Artinya nak ruhin secara syariat tapi ngerabi kan ya ono prosese, mbok godho, mbok SMS-an, mbok kenalan, masuk rabi, ketemu ning dalan tak rabi ya sesuk kan ya ora mungkin. Kowe ngalalo godho ya ora mungkin. Wong godho kok dihalalno. Kowe ngembar wong fasik godho ya ora mungkin, mergo potensi ape produksi wong fasik. Lha iku bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif ini. Karena ini perebutan satu wilayah. Padha jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten niku. Kowe nyareatno wong soleh dadi bupati, iku ya ora mungkin, mergo parek syubhat, parek haram. Tapi kowe ngembarno wong gento-gento sing ra salat, ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa ora? Mboten jawab mawon. Dosa kan. Mulane ning Fathul Mu'in diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap ae tuku kebenaran. Iku jenenge ra nyuwap. Lah saiki wong soleh bodho-bodho nak ana DPR nyuwap, iku dianggap suwap. Iku asal DPR soleh ngrebut sangka potensi dikuasai wong dolim, jenenge iku ra nyuwap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Kalau sing tahu darani suwap kudu istighfar saiki. Lho boten iki hukum, kula boten bela sinten-sinten iki hukum. Ayo coba nak ketemu pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasifin naru maksude ora ngono iku. Misale ngeten nggih. Niki rungono tenang aja sampai salah. Nak salah ora tak aku murid ning swarga. Nggih rungono nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut ruhin. Katanya ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim, nak disuap bela ruhin. Artinya nak ruhin bayar 5 juta dimenang no ruhin. Nah aku ora bayar, tapi nak aku bayar 6 juta dimenang no aku. Aku bayar 6 juta neng hakim itu nyuap apa tuku kebenaran.
Sing darane nyuwap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak iku jenenge riswah. Lha saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suwap iku musibah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon. Kowe saiki contoh gampang ngrasa presiden, rasa bupati, lurah mon lurah. Ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban, oplosan, penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah, ruhin, santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Mu'in, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwap. Sing darane nyuwap iku satu pembiayaan sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran, ya tuku kebenaran padha karo jihad ngoten mawon. Nggih tuku kebenaran padha mek napa? Jihad. Lah nek ngono misale bojone Ruhin diculik wong dolim, terus wong dolime, anak ra mbok tebus ra takekno Ruhin bojom iki. Aku pengen kei dhuwit nyuwap, wae repot. Paham ya? Lho lagi nek bojone Ruhin diculik terus Ruhin kon bayar. Misale Ruhin bayar, mau bayar aku haram iku jenenge apa? Ora ya Ruhin bayar iku ya tuku tuku napa? Kebenaran. Nah kecuali ngene bojone wong terus Ruhin bayar iku akokno bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh pokoke ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam ku loro. Qasama dhuhrani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong soleh ahli ibadah tapi bodoh, ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane melingkar. Mulane disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwih gede meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kata sebuti, contoh gampang ana wong penggane itikaf ning masjid, bedina wiridan. Jajal sampean tes wis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku anake jenengan badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng cara jenengan sebuti serabekno nak seneng padha seneng." Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki ngelahirno wong dolim ta wong fasik, agamane kafaah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Sepodo senenge piye meneh. Lah wong alim kan perhitungannya kan detail lima liha wa jamaliya wa hasabiya fatwar bidzati din taribat ya tak. Lan kula bolak-balik debat wong soleh. Tapi ini tukang dalil gitu etika ya tapi ra tukang fatwa menunda tetep clear. Jadi beda nyuwap ambek badrul mal iku beda. Niki sing dawuh Fathul Mu'in kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar iku jenenge jihad. Sing darani nyuwap iku bener dadi salah. Salah dadi bener. Lah iku nak dibiayai jenenge suwap. Ar-rasi wal murtasi finnar. Tapi misalnya ono presiden cara kowe soleh A, citoke muni soleh B, ono lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar. Lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenar. Ora malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah mergo kiai sing soleh lah njaluk dhuwit. Dadi soleh mangan napa? Soleh. Iku perkara nang niku. Ora iso nak niat ya sing kiai sing soleh-soleh melok bayari ben sing soleh dadi. Mergo nek sing dadi wong dolim agama macet. Paham ya? Dadi aja geman nek fatwa iku hati-hati. Dadi wong soleh iku mulai dhisik perkara. Nah, mulane Abu Bakar duka. Sumastakomu iku artine iku aja kok terus ra tau dosa, iku nantang sunnatullah ning liyane nabi mesti ora maksum. Dadi sumastakomu elam yaltafitu ila ilahin ghairihi, gak tau mengerakno liyane Allah. Tapi wong soleh-soleh zaman Abu Bakar era tabiin
Abu Bakar menangi tabiin karepe istiqomah wong terus ora tau salah blas ora gak ono sing ning swarga. Terus ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina didakoni wong-wong suatu saat potensi salah. Lan nak ndonga niku sing tenanan dadi wis duwe kompensasi mbek pangeran nggih auzu. Mulane kula niku pede nyai perkarane kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wau Rabbana la tu'akhidna in nasina aw. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti, jenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung kudu langsung niki. Lah iku mulane nabi begitu bangga sampai ngendikane nabi gak ono nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah tradisi kita wis bener digo tahlilan rame-rame tapi ora dijiwai. Nah, itu saja ini bener ayat itu hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawan itu hadis sahih. Jadi itu luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am yo tak turuti. Mulane umat Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat yang diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa pangeran. Kula nu eling kula de kanca niku setengah anak kiai tenan mbah iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takoki lho ki anake oleh kurang ajar karuan. Dekne pengusaha juga. Tenang Gus, aku sedhe perjanjian mbek pangeran. Jare jebule dekne pancen senengane duha 2 miliatan. Alasane dekne jare, aku wis ngomong Gus mbek pangeran. Wa in kana khobisan fatahhiru. Kurang ajar. Jadi dekne akhire duha jare aku wis ngomong Gus mbek pangeran perjanjian jare wa in kana khobisan. Pokoknya sekali boten bener Gusti jinan bagian nyucekno. Lah dene alasane pede. Ketoke donga kula wis mandi Gus. Lah piye kok mandi? Kula riyen melarat saiki sugih wa ing kana qalilan wis fakasiru. Jadi indikasine ya khobisan ya wis fatahiru diasem. Tapi cara kula ana benere. Daripada kowe yakin donya suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek pangeran. Termasuk ngakoni nak khobisan fatahiru. Ya agar orang haram sing vulgar kaya adol wedokan, adol narkoba iku haram-haram aini itu ora kena disuceni to nggih. Lha iya to cara fikih lan asu mbok ubah piye carane wong haram aini. Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing cek kena diubah iku kan mutanajis to, barang suci kena. Lah nek aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksudnya itu ya sing rodok nyerempet lah subhat atau apa sing tapi nak aine najis kan lha itu kurang ajare nganti ngono dene niku semacam ada kerja misalnya kerja teng percetakan ya macam-macam ono wong nyetak Quran ono macam-macam tapi yo kadang iku Gus wong nyetak gambar macam-macam gambar purna macam-macam aku takoki hukume yo merem Gus pokoke iku order. Lah kok terus no mun kodho pangeran Gus wa ingkara khobisan fatahiru jare diasem. Paham gitu dadi eling-eling wong nak ra ngalim ora usah fatwa. Ora kok terus membatasi mboten bahaya. Andai kan dulu semua ulama ijma sumastaqamu artinya istiqomah melakukan kebaikan, berarti mulai zaman sahabat nganti saiki ra ono wong Islam. Perkara ini syarat saya mlebu swarga kudu istiqomah gak tahu salah. Niku apa-apaanan. Wong kok iman syaratnya tanpa salah iku apa-apaanan. Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah wong kabeh wong apik diceritakno pangeran dongane nggih wa kafir anna sayyatina. Kabeh mayit masih wali sundul langit didongane ya ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fatajawas anhu. Tetep potensine Gusti nak apik nggih jenengan tikelno, eleke jenengan sepuro. Ora iso ke donga pepeh walilah. Gusti niki apik to lho. Apik mbam sing roh apik elek sapa? Lah iya artine penting ya lah iku gara-gara sebagian tabiin wis dadi wong bodoh, gak menangi zaman Nabi. Dadi karepe donya iku ideal, wong ora tau napa salah. Lan umpama kula salah kok konan jenengan kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten nate wedi. Citra jatuh, pemenah itu masalah muruah, malah rawat diblas. Kadang kan nonton kiai hati-hati gak pantes disawang umat. Umat iku sapa? Umat ora pangeran. Gak penting kowe seneng aku ora. Umat ora pangeran, sing pangeran Allah sing dihukum.
Kulo awalan kiai teng Rembang bolak-balik teng pasar ku sing kiai murahnya. Gus wong alim ning pasar. Lah piye? Aneh Gus. Wong alim jane ra ning pasar. Aneh kowe. Bodho nyol wong alim to. Sesuai mikir. Padha aneh kok nyol alam lho. Kan dekne wis ndarani aku alim Gus dinana aneh. Wong alim kok ning pasar. Aneh kowe. Lah sebutin bodho nyol apa? Wong alim. Kabeh nabi tak terangno wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh para rasul dhisik ya biasa dahar ya biasa mlaku-mlaku ning pasar. Wala wale zaman ana teori muruah wong kiai ning pasar ora pantes kiai ning dalan-dalan iku akal-akalane kiai ora ana Qur'ane tak jamin iku ora ana dalile. Tapi aja kok pepeh nabi tau ning pasar kok ning pasar terus iku geng jenenge. Kiai tapi jenenge geng iku. Geng pasar jenenge. Cuma anak menafikan itu keliru wong ayate jelas illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Tetep mlaku-mlaku nggih biasa. Lah iku nak misale sono fatwane wong bodho, alamate kiai ora tau ning pasar. Terus mbok ndel. Nah itu terus akhirnya wong jagal mbek nabi mergo nabi ning pasar. Mulane jare Sidina Ali aja geman mendengarkan fatwane wong soleh sing bodho. Lho tapi nak ora soleh lho, ora soleh kan ra dindel. Justru Sidina Ali justru soleh iku sing mari potensi dipercaya kan. Mulane ora oleh fatwa mergo potensi dipercaya padahal potensi salah. Lho karuan gendho kan ra ono wong ngandel. Lagu riyen zaman sahabat pun banyak menangi ngoten niku nggih dados mulane si Abu Bakar duka laqad hamaltum ala ghairil mahmal ku aja geman ngono. Mas aja geman fatwa berlebihan seakan-akan wong kudu napa steril dari dosa ya ora iso. Tapi aja kok terus dosa dadi syariat nggih mboten donya. Terus kowe dicita-cita dosa ora usah dicita-cita wis kasil dosa lha apa cita-citane wae. Senengane kok terus bantah. Mungkin dadekno tiyang kadang-kadang wis saleh ku ya repot. Mungkin dadekno tiyang seneng dosa. Lah wong wis seneng dosa ora usah mbok warai wis. Kok ge nate diprotes ki. Tapi ngoten niku dadekno seneng dosa. Tapi ora krana fatwa aku, sedurunge ngaji aku ya wis seneng dosa. Nek dosa ora usah mbok warai wis pinter. Aneh-aneh. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten supaya kita tidak saling mengkafirkan. Bahwa semua orang mukmin itu ikhwah, disyaratkan kita sepakat nak dosa iku ora dadekno wong kafir. Kita harus sepakat. Paham ya nak dosa iku ora dadekno wong niku napa kafir. Wow kaya misale suap menyuap kudu yakin sing diarani suap iku barang hak dadi batil, batil dadi hak. Mulane delok wong wedok yang ngono kan. Wong wedok ayu, didelok ruhin ape dirabi, halal apa ora ndeloke? Halal, mergo deloke proses ape dirabi. Tapi nek ape digodho demenan haram. Lah saiki misale ana rondo ayu ruhin kepengin ngrabi, geleme dirabi nek dikek dik 1 juta. Ana gento ape tuku 1 juta gelem dikeloni. Ruhin wajib tuku 1 juta. Perkarane tuku hak kan mergo ape dirabi. Paham nggih? Berebut. Lah ora. Lho nek ya ruhin ora iso diarani nyuap mergo demi barang halal. Lah nek ngono mahar rak haram. Ayo bayar mahal demi apa? Demi kelon kan? Kenapa mahar nikah itu baik? Mergo tuku barang hak. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Sebenarnya fa innakum akhadtumuhunna bi amanat wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Lah nek ngono wong salam tempel ning kiai rak dosa. Mergo nyuap. Ya ora ono ngono iku agar barang hak dadi hak iku jenenge sedekah utawa jihad. Sing darani nyuwap hak dadi batil, batil dadi hak. Lah wong Islam saiki akeh sing bodho, wong saleh-saleh akeh sing bodho. Angger ana pilihan caleg, angger dikeki dhuwit jare nyuwap. Lah sing dadi wong ora salat, wong fasik. Perkara antar wong saleh pecah. Dadi misalnya Mustafa kok utawa Ruhin nyalon caleg wajib mbok dukung. Itu buat biayai, ngomong soleh biayai. Nak nganti kalah selain terus lawan bunuh diri ya terus.
Paham gitu eling-eling. Kula kok mboten ngalalo suap mboten. Sampean keliru nak rivi suap mboten, nak suap tetep dosa ila yaumil kiamah. Tapi sampean keliru nak rivi napa? Suap. Sing darani suap membayar, merubah hak dadi batil, batil dadi napa? Hak. Tapi misalnya bojom diculik utawa sawam hakam diculik hakim, nak ra dibayar kayak gak dimenangno, lha kowe bayari jenenge gak nyuap, tuku barang napa? Hak. Loh cuma hakimnya secara hukum syara itu haram menerima karena kebenaran harus diputuskan meskipun tanpa bayar. Tapi sing bayar ora dosa, paham nggih hakime? Dosa, mergo mutusno kebenaran kok ngenteni dibayar. Paham nggih? Dadi kudu proporsional, saiki mboten. Kabeh kuwatah teng daerah kula wong jatuh gara-gara dianggap nyuap. Jadi misalnya jadi PNS gitu sama, misalnya kompetisi PNS yang bayar jadi, yang tidak bayar tidak jadi. Jika Anda merasa mampu dan bisa memperbaiki departemen itu kalau jadi, umpama tenan ke bayar ya anggap aja tuku barang hak. Temenan barang misalnya departemen pendidikan dipimpin Ruhin terus Islami religius. Berarti kan tuku hak kono ae. Nak tenan loh, syaratnya tenan gitu demi hak, tapi nak diminasi PD ya mbor. Kira cerita nak bayar demi barang. Niku kuwatah di zaman sahabat. Lah ngono Abu Bakar tuku Umayyah ra dosa. Bilal ditutuki ngene-ngene terjadi Bilal, kenapa mbok tutuki jare Abu Bakar? Ya mergo iki budakku wani aku, ya wis tak tukune. Wah Abu Bakar nyuap Umayyah, ya repot. Berarti Abu Bakar tuku barang mergo Umayyah gak mungkin bebasna Abu Bakar tanpa dibayar. Sono meneh zaman Sayyidina Umar nganti cerita Usfuriyah kono cah cilik dolanan manuk. Bareng dikurungi Sayyidina Umar sakit. Iwan ya dituku. Cung. Manom tak pe. Ya ampun. Tak tuku angsal. Nak tak tuku oleh tuku ora oleh. Bareng dituku manuke dicullo. Jadi nganti ana kitab napa Usfuriyah. Kitab manuk napa emprit. Ya wis akhirnya dicullo. Lah berarti Umar nyuap ya ora iso mergo demi kebenaran. Paham ya? Jadi saiki jelas ya. Jadi tuku barang hak niku angsal, nggih tuku barang hak napa angsal. Mulane Sayyid Hasan, Sayyid Husain, Sayyid Ali Zainal Abidin riyen sering bayari penyair riyen kados wartawan. Jadi cocok tidak cocok kalau menciptakan image publik itu luar biasa. Jadi penyair riyen kados napa wartawan. Elek iso diapikno, apik iso dielekno. Misale wong disuting apike tok pas elek ra disuting. Nek sing musuhe elek tok disuting apike disuting gak lara tapi penyair tak cerita nih, kalau niku apal syair Arab. Mergi kalau tiga kepentingan tak gue maknani Quran. Gue nak darani wong elek, gue nak ngibarat wong elek jari kabak rotin nakarot hati. Koyok taek garing sing dicocok pitik. Jadi nak darani misalnya ono tokoh kok elek nyontokno kabak rotin nakarot hati. Koyok taek sing dicocok kleton lho taek kok wis elek. Ijek dicocoki pitik. Wis koyo opo elek. Larian itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngekik uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. Kenapa anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkem elek? Terus dari Sayyid Husain, khairul mal mawukiya bihil irdu. Kalau cak apa lafadnya? Khairul mal mawukiya bihil irdu. Api-api duwe itu sing kanggo jogo harga diri. Jadi misalnya kita tonggo kecangkeman, arabu ke duit kecangkeman, gak buat servis kan kecangkeman. Senajan to iki wong fasik kudu mbok kakei. Mergo nek iku nganti kecangkeman terus nglarakno ati. Lah ngilangi lara ati iku ibadah. Mulane sering riyen Imam Ghazali ulama riyen ono preman untuk tukang dikei duit. Wong kudu janggal, gak ngekei wong saleh ngekei preman, gak betah cangkeme. Lah itu mulai dulu. Lah ngono ya ora nyuap. Wis pancen wis ngono mulai dhisik ulama ngono khairul mal mau kia bil irdu api-api dhuwit sing nggo nutup cangkem napa elek. Lah ngono iku ya ora suwak, paham kula baleni malih ngono iku ora napa ora suwak. Paham ya dadi eling-eling ya dadi ora kok terus kula gedeng wong saleh mboten nggih kita hormati, tapi nak fatwa aja mbok rungokno. Paham ya kita hormati. Kula lan salaman ya tak jujur, tapi nak mulai fatwa tak lawan. Ojo kok pepeh lho Gus jenengan nyucup kok nglawan fatwa kula lho nyucup mergo jenengan tuwa nak fatwa tetep lawan no. Mloyor kabeh ra karu-karuan. Kok karuan jluntrungane mboten karuan apa?
Lha iku hebatnya Abu Bakar ya. Beliau itu wong soleh, mboten nate dosa, tiang bersih. Tapi ketika ayat itu untuk orang bersih kamu beliau gugat jangan kamu artikan demikian. Nak ngono umat Nabi ra ono sing mlebu napa swarga. Dadi kamu elam yaltafitu ila ilahin wirihi. Tidak berpaling pada Tuhan lainnya. Ora kok terus istiqomah aku nganti mati ra salah blas. Ya repot nak wong mati-mati ra salah blas ya ora mungkin, liyane Rasulullah mboten mungkin. Ayo contohno sapa? Ayo Abu Bakar tahu di masalah sampai Sayyidah Fatimah. Semuanya pernah. Sayyidina Umar di masalah sampai Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Ya jenenge wong kumpul mesti ana gesekan. Sing bener sapa? Ya Ahmaduka ya Ghafuru ya Syakuru masalli wa sallim alal basyirin. As'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Antarzuqna ya wa husnal muamalati fi ma baini. Waj'alna aminin mutmainin alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Waj'al baldatana ya baldatan mutmainnat. Ya'tina ya warizquka raghatan warzuqna insyirahus sadri laka. Warzuqna salimin ghanimin mu'afin min kulli bala'id dunya al akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengambil uang negara korupsi itu kata yang baru keturutan nafsu nih. Enak punya uang banyak, mengenakkan. Tapi kata yang sudah ketangkep, menyakitkan. Nah faktanya korupsi itu dihisap sampai akhirat. Statusnya itu menyakitkan apa mengenakkan? Menyakitkan. Andai kan orang menstatuskan korupsi menyakitkan, maka akan menjauhi korupsi. Kenapa kita bicara tentang pekerjaan? Harusnya kita ketika dapat rezeki itu asumsi Islam, asumsi kebaikan. Itu to'amul wahid yakfi is. Jadi makanan jatah orang satu atau rezekinya orang satu itu normalnya bisa dimakan orang dua. Wa to'amusna ini yakfi arba'atan. Normalnya rezekinya orang dua itu bisa dimanfaatkan, bisa mencukupi orang empat. Jadi kekacauan dunia ini dimulai karena jatahnya orang satu menghabiskan jatahnya orang 1000. Jadi gara-gara kerakusan itu terus sistem sosial itu menjadi kacau. Harusnya itu to'amul wahid yakfi to'amusna yakfi arba'atan. Jadi jatah rezekinya orang satu bisa menghidupi orang dua ke atas, jatahnya rezekinya orang dua bisa menghidupi orang empat ke atas. Kemudian ini saya baca saja supaya tambah berkah beberapa teks tentang pekerjaan. Ini di kitab Ihya di halaman 85 kalau kitab saya tentang keutamaan kerja. Ini dijelaskan inna minadz-dzunubi dzamban la yukaffiruhu illal hammu fi talabil ma'isyah. Jadi bagian diredaksikan minadz-dzunubi dzunubun la yukaffiruha illal hammu fi talabil ma'isyah. Jadi sebagian dosa itu ada dosa yang tidak bisa dihapuskan oleh istighfar, tidak bisa dihapuskan oleh sedekah, tidak bisa dihapuskan oleh misalnya wiridan. Yang bisa menghapuskan dosa itu hanya kalau kita serius atau kepikiran, hammu itu kepikiran mencari maisha, cari rezeki. Jadi sudut pandang itu penting. Jadi kita yang sedang istighosah atau kita yang sedang pengajian atau mungkin kita sedang jadi ustadz, melihat orang mencangkul, orang ke pabrik, orang di aktivitas pekerjaannya itu harus kita lihat bahwa mereka adalah orang-orang yang sejatinya sedang minta ampun sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di sistem pekerjaan itu lahirlah satu variabel atau satu apa saja yang positif. Ada hukum sosial karena ketemu teman yang saling pengalaman. Ada ketergantungan manusia sama hal-hal yang halal. Ini yang paling penting. Ya banyak orang itu itu karena pekerjaannya. Misalnya orang bisa hidup itu sebetulnya karena makan nasi, minum air itu sesuatu yang halal.
Jangan sampai orang bisa berpikir, bisa tenang kalau minum narkoba misalnya. Orang bisa kerja karena digerakkan punya anak kecil, punya ibu yang renta, atau punya keluarga yang membutuhkan. Jangan sampai orang kerja karena digerakkan oleh keinginan bernafsu, karena hal-hal yang maksiat. Hingga status orang yang dagang misalnya atas sirusoduk yuhsaru yaumal qiyamati ma'as-siddiqin wa syuhada. Orang yang dagang kemudian dia benar, dia jujur, itu nanti makomnya, kelas dia itu bersama para orang-orang yang meninggal syahid. Pahlawan-pahlawan. Ini penting saya utarakan supaya cara pandang kita terhadap beragama. Jangan sampai misalnya kita beragama terus kemudian melihat yang ibadah itu yang datang ke masjid. Ya kita jam kerja kemudian ada pengajian, kita tidak pengajian itu dianggap salah karena nggak datang di masjid. Padahal kita datang ke pabrik atau ke pasar, nilainya sama-sama ibadah. Ini penting supaya cara pandang kita terhadap orang lain itu positif. Saya berkali-kali bilang, kalau ada tetangga saya meninggal, saya muji orang ini kalau malam tidur. Kalau malam mungkin ya lihat sinetron. Kalau malam itu ya santai-santai di rumah sampai. Kalau kita pakai sudut pandang maksimal, yang dikatakan taat itu tahajud, dan maka orang ini tidak masuk kategori taat. Tapi kalau kita kembali ke definisi takwa, takwa itu meninggalkan hal-hal yang dilarang Allah Ta'ala. Orang ini akan kelihatan berprestasi karena saat di rumah dia berarti tidak melakukan hal-hal yang kritis, tidak mencuri, tidak ganggu orang lain, tidak menjadikan kegaduhan di patan atau di jalan. Hingga agama ini juga harus mengapresiasi tarkul ma'asi, bahwa orang yang tidak punya aktivitas di rumah banyak yang dilakukan sebetulnya. Kebaikan masif, kebaikan bersama, karena orang ini tidak melakukan hal-hal yang merugikan orang lain. Ya saya berkali-kali bilang kalau saya jadi kiai, jadi orang baik, kalau ada orang yang dermawan, ngasih sesuatu ke kita, ya kita senang karena kebaikan itu diapresiasi. Misalnya ada tadi cerita penakar dapat apresiasi, dapat penghargaan, ya kita senang karena itu. Karena itu, tapi andaikan tidak itu juga senang. Senangnya karena mungkin orang lain ini sudah tidak butuh kita. Tidak butuh kita buat baik. Saya berkali-kali bilang, kalau Anda jadi kiai tidak usah tersinggung kalau tetangga tidak minta konsultasi. Artinya mereka sudah mandiri, bisa memutuskan masalahnya sendiri. Tapi kalau konsultasi, anggap mereka punya akhlak, tanya kiai. Kalau tidak, ya anggap saja mereka sudah mandiri. Makanya sudut pandang ya dalam Islam, sudut pandang itu penting sekali. Jadi setelah kita baca beberapa hadis, suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid, teras masjid. Dia ngaji, dan ada pemuda dengan cangkulnya, dengan enaknya ngelewati Rasulullah. Ya para sahabat itu komplain, ini ngawur sekali, ada Rasulullah ngaji tapi tidak ikut ngaji, malah berlalu saja ke ladangnya. Tapi ketika dengan tanda kutip disalahkan, Rasulullah malah bela pemuda tadi. Pemuda kalau dia kerja karena mencarikan nafkah untuk keluarganya, yang kecil atau yang tua, dan supaya dia tidak minta-minta orang lain, sudah sunnahku. Tiga bentuk sunnah Rasul itu tidak harus orang datang ke pengajian dan orang ikut fatwa kita mau itu. Nah, mungkin teman-teman yang sedang bekerja itu tidak lagi mendengarkan ngaji, sudah melakukan isi pengajian. Jadi yang lain baru mendengarkan, yang itu sudah melakukan isi pengajian. Makanya kalau di daerah saya banyak, kenapa kamu tidak datang ngaji? Saya lebih dari ngaji dari Pak Kiai. Kenapa? Pak Kiai kan yang menyarankan supaya kita baik sama orang tua. Saat Pak Kiai pengajian, saya ngurmat orang tua saya di rumah sakit. Tapi kadang-kadang kita pakai ukuran kita sendiri. Yang nggak datang pengajian itu orang jelek karena nggak mau datang. Padahal jangan-jangan yang sedang di rumah itu yang sedang melakukan isi pengajian itu, ya dia tidak datang karena ngerawat orang tuanya, karena sedang asik dengan istri. Itu harus disebut bagian dari kebaikan. Nah, dalam kebaikan Islam, Nabi pernah ngendikan, "Wafi ahadikum sedekah." Kamu kumpul dengan istri kamu itu, sampai sahabat protes, "Ya Rasulullah,
Masa ayat ti ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Masa urusan seneng-seneng sama istri dia dapat pahala. Nabi menjawab, alaysa law wada'aha fi haramin akana alaihi. Kalau pelampiasan syahwat itu hal yang negatif atau yang haram, dia akan dosa. Ketika meletakkan yang benar, dia juga. Jadi pahala itu segampang itu. Orang asik dengan anaknya, dengan cucunya, bercengkrama di rumah. Ya pahalanya besar, karena saat itu berarti dia tinggalkan maksiat, dia tidak dengan. Nah pekerjaan juga gitu. Mungkin orang lain dapat uang karena transaksi narkoba. Mungkin orang lain dapat uang karena kejahatan. Orang lain dapat uang karena menipu. Orang-orang yang bekerja luar biasa ini dapat rezeki. Itu harus kita apresiasi. Ya makam orang-orang ini, makomnya itu nanti kalau meninggal ma'asiddi wasyuhada. Orang-orang punya gelar asid, gelar yang luar biasa dalam khazanah kewalian. Orang-orang yang bekerja itu nanti makomnya seperti itu. Itu adalah inspirasi kita yang luar biasa. Hingga nanti kita tidak melihat orang lain itu, wah, wong kok kedoyan tok, orang orientasinya dunia tok, bekerja terus, ingin kaya raya itu. Ya kan. Kita tidak boleh berpikir. Karena apapun banyaknya harta di tangan orang-orang halal, tangan orang-orang baik, pasti efeknya juga bisa melahirkan pekerjaan, bisa melahirkan kemanfaatan. Ya Nabi kalau muji pedagang itu, dari 10 rizki itu 9 berkahnya ada di pedagang. Karena kalau pedagang itu kikir, sekikir-kikirnya pedagang, dia harus mengeluarkan uang, bayar supir, bayar satpam, bayar yang ngirim jasanya, dan sebagainya. Ya uang tetap berputar. Tapi sebaik-baiknya Anda kalau tidak dagang, itu mungkin uang ditabung, uang mandek. Ya, potensinya itu ikhtikar. Ikhtikar itu menyimpan. Kalau ngelebih kota tertentu, larang oleh. Karena saya nekun keilmuan agama, maka saya hanya cerita bahwa betapa Allah itu ngapresiasi pekerja. Nabi Dawud itu seorang raja, kaya raya. Tapi beliau tidak mau makan illa mingkas biyadi, kecuali hasil kerjanya sendiri. Masyhur itu di riwayat, beliau seorang raja, tapi hanya makan kalau tembikar atau anyaman bambunya atau apalah, pokoknya dari anyaman bambu itu terjual. Kalau hari itu nggak terjual ya nggak bisa makan. Padahal beliau seorang raja, saking imannya, supaya rezeki yang dia makan, yang beliau makan mingkas biyadi, dari hasil karyanya sendiri. Banyak kiai-kiai guru kita yang secara lahir kaya, tapi yang pondok yang untuk dirinya itu sekadar. Bahkan saking ekstrimnya di dunia kiai itu ada seorang kiai yang pisang tanam secara halal dan di tanah yang pasti halal. Tiap makan yang rofahiyah itu ya agak hura-hura itu. Kafaroi dengan makan pisang itu, satu pisang dibagi-bagi kan dianggap kafaroh. Nah kenapa cara-cara publik itu banyak rofahiyah? Rofahiyah itu begitu. Mungkin kalau kita kiai kecil atau tokoh kecil atau siapa saja yang nasibnya kecil, mungkin kita muassis, kita pendiri. Misalnya ada kiai kecil kampung tertentu, dia pendiri. Tapi mungkin setelah kita jadi kiai besar itu, jauh diundang masjid itu, dan kemudian posisi kita mendapat. Yang menjadikan kita harus tawadhu seperti tadi syairnya Mbah Mus tadi. Ketika kiai kecil pendiri masjid, tanah kita dipakai masjid, setelah kita kiai besar kok malah dapat uang dari masjid. Mungkin karena kita kuliah tidak pati pinter itu kelasnya jadi tokoh di pedalaman. Akhirnya kita mungkin apa di situ yang manfaat? Pikiran, air, apa yang manfaat? Kalau kita kepinteran malah jadi orang yang terus hanya dengan negara itu mendapat, bukan memberi. Nah hal-hal seperti ini harus jadi motivasi semua pekerja. Menteri juga mentalnya harus memberi. Pekerja juga mentalnya harus memberi. Maka dulu banyak negarawan kita bilang hubungan Anda dengan negara itu sejauh mana Anda memberi sama negara ini. Dan berpikir sejauh mana negara ini memberi kepada kita. Itu yang diajarkan guru kita, orang-orang kita, bahwa hubungan kita dengan negara, dengan orang lain itu yunfikun itu berkontribusi. Hingga saya ini termasuk kiai yang kalau ketemu orang yang terlalu baik sama saya ini saya sungkan, karena hubungannya saya mendapat. Tapi kalau ketemu orang yang lebih lemah mungkin saya lebih pede, karena hubungan kita ini memberi. Itu yang diajarkan al-yadul ulya khairu, bahwa tangan yang atas lebih baik ketimbang tangan di bawah.
Makanya saya mohon kementerian semuanya lah, kita hubungan dengan bangsa kita, dengan masyarakat kita, dengan rakyat kita hubungan memberi, bukan hubungan mendapat. Bahwa secara aturan atau secara kultur karena kita pejabat, kita kiai mendapat itu ya rezeki dari Allah yang kita terima secara syukur. Tapi sebetulnya komitmen kita sebagai bangsa, komitmen harus dicatat. Karena Islam mengajarkan ma'aliyal umur, mental-mental yang mulia. Mental mulia itu ya mental heroik, mental memberi, mental berkontribusi. Kan mental nyuwun mental hanya. Kan mental yang ma'aliyal umur, kan mental yang saya mohon ini mungkin ya harus saya sampaikan karena memang supaya orang itu melihat bahwa pejabat itu mikir kita, mikir negara. Dan juga gitu, kiai juga. Makanya harus diartikan mereka itu berkeras untuk kita. Jadi kalau kita orang yang mungkin agak nyuwun sewu, agak dengki atau agak hasud, berpikirnya tuh enak jadi pejabat, enak jadi kiai, enak jadi ini. Itu jadi kita repot. Makanya tunjukkan bahwa kita adalah orang yang bermental hero, orang yang bermental berkontribusi, orang yang bermental khairunas anfa'uhum. Yang terakhir, karena tadi banyak yang baca puisi, banyak saja dan saya senang sekali, tapi saya mau cerita tentang keunikan dunia-dunia wali. Dulu ada seorang wali jadi pegawai penjaga kebun, padahal seorang wali dia penjaga kebun anggur. Jaga kebun anggur, karena dia wali hanya jaga aja. Tahun-tahun dia jaga di situ, mungkin 10 tahun. Suatu saat majikannya datang. Saya ambilkan anggur terbaik, yang paling manis. Karena dia agak pengalaman ngambil yang merah merona, yang tidak kehitam-hitam, diambil. Ternyata kecut sekali, masam sekali. Majikannya marah-marah. Kamu kerja di sini 10 tahun tidak pengalaman. Harusnya kamu bisa membedakan mana yang manis, mana yang masih masam. Ya saya ini kan kiai, jadi tidak pernah ngambil sesuatu yang tidak hak saya. Nah, kira-kira kalau Anda punya karyawan seperti itu tuh bingung apa enggak? Kalau dibilang khianat, tidak pernah khianat, tapi akhirnya nggak bisa disuruh karena nggak pengalaman. Barat Anda punya pembantu, ayo anterin saya tidak bisa nyupir. Mobil nganggur banyak kok tidak bisa nyupir. Saya tidak pernah gasap. Jadi itu memang apa ya? Jadi akhirnya terus majikan tadi, sudah kamu jadi guru saya jadi. Kamu nggak pantas jadi kerja kata. Terus akhirnya dan ternyata tadi termasuk wali besar yang hazanah kuali kerja 10 tahun di sama sekali nggak pernah makan. Suatu saat majikannya datang minta diambilkan anggur terbaik. Dia ngambil sekenanya yang dikira baik, terus ternyata itu kecut sekali, masam sekali. Gak dimarahin karena dia nggak pernah sama sekali itu ngambil. Dia merasa kualitas ya dijaga, amanah dijaga, tapi komitmen terhadap kebaikan bersama karena ekonomi. Kalau kita bangkrut, yang sakit ya pangan saja, bukan kemenaker saja. Kalau negara ini kolab, yang bingung nggak presiden saja, kita semua salah sebagai bangsa yang bersama ingin khairunas anfa. Akan rahmatan. Semuanya enak, semuanya nyaman, karena kita semua kenal Bismillahirrahmanirrahim. Ketika menyebut Allah pasti yang maha pengasih dan maha penyayang. Saya kira demikian, mari berdoa bersama, semoga bukti bahwa kita bergantung sama yang menguasai langit bumi, menguasai kehidupan kita, menguasai semua yang terlewatkan maupun yang akan datang. Abu Bakar itu termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno boten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi boten sering banget, nggih sering tapi boten sering banget. Niku menangi tabiin, niki rungokno malih nggih, menangi tabiin. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabiin itu banyak menafsirkan innalladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah ala fi'lil khairat, yaiku selalu nglakoni keapian. Dari Abu Bakar kalla wa hasya, cek ngawure ke nafsirno kok ideal ngono. Lakot hamaltum ala ghairil mahmal. Kula jek apal redaksine Abu Bakar.
Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabi'in tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu lam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ana wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik? Bahkan umat Rasulullah nanti disukani hadiah sing Nabi begitu bangga. Ukti itu az-zahra ini lam yu'ta nabiyun qabli. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku nabi liyane ra dikai. Siji Al-Fatihah umul kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pangeran niku ben wong khawarit itu roh, wong khawarit itu ora roh pangeran. Mun tak nggih Allah sing pangeran niku iku wong khawarit itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih nggih. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku umat Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am. Nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya. Yaiku kon donga siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, Rabbana la tu'akhidna inna sina waktona. Gusti kula gada perjanjian mbek jenengan setiap saat kula salah niku ampun siksa langsung, pokoknya barno Gusti. Latu akhidna ampun natrapi kita, jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja inna sina kalau kita lupa au akhtona atau kita salah. Lagi gua bloke khawarit gendenge wong khawarit. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pangeran nak setiap salah di sepuro. Ra wis penak. Artinya kesalahan iku mesti lan Allah maklumi. Kuwi syarate setiap saat sering donga napa Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali utawa kita salah. Terus Allah dawuh na'am yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali nak sering maca ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat napa? Akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi ora paham niku bengak-bengok ngono. Saya bolak-balik anggere rutin niku wis ora ana filosofine. Agar wis rutin ora ana napa? Gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho tiyang kok mboten salah ku sepundi. Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah. Misalkan saya tak bedheki. Nak iso jawab lho, terutama sing soleh bodoh mesti ra iso jawab. Sing dolim jawab bener tapi dolim tetep wong dolim. Ana prawan ayu ta rondo ayu, pokoke aja bojone wong ya. Bojone wong ora ana peluang halal ya. Bojone wong ora ana peluang halal. Lho jelas wal muhsanatu minan nisa. Ana prawan ayu utawa rondo ayu. Terus dibeda wong fasik. Kowe ngerti nak dibeda wong fasik, engko dikelone wong fasik, dirabi wong fasik, anake diproduksi fasik, ditradisekno fasik. Iki bakas syariat lho nggih, nak pangeran hakikat ora ono sing ora. Tapi nak digodho ruhin wong elek tau mondok mubalek, perhitungane anak dipondokno utawa diwarai salat. Terus ruhin ngerti wong fasik ku nggodho rondo iku. Ruhin ra nggodho iku ya ora mungkin. Artinya nak ruhin secara syariat tapi ngerabi kan ya ono prosese, mbok godho, mbok SMS-an, mbok kenalan, masuk rabi, ketemu ning dalan tak rabi ya sesuk kan ya ora mungkin. Kowe ngalalo godho ya ora mungkin. Wong godho kok dihalalno. Kowe ngembar wong fasik godho ya ora mungkin, mergo potensi ape produksi wong fasik. Lha iku bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif ini. Karena ini perebutan satu wilayah. Waduh jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten niku. Kowe nyareatno wong soleh
dadi bupati iku ya ora mungkin mergo parek syubhat parek haram. Tapi ki ngembarno wong gento-gento sing ra salat ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa ta ora? Mboten jawab mawon. Dosa kan. Mulane ning Fathul Mu'in diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap ae tuku kebenaran. Iku ora jenenge ra nyuap. Lah saiki wong soleh bodho-bodho, nak ana DPR nyuap, iku dianggap suap. Iku asal DPR soleh, ngrebut sangka potensi dikuasai wong dolim, jenenge iku ora nyuap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Kalau sing tahu darani suap kudu istighfar saiki. Lho boten iki hukum, kula boten bela sinten-sinten iki hukum. Ayo sampeyan nak ketemu pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasifin nar maksude ora ngene iku. Misale ngeten nggih. Niki rungokno tenang aja sampai salah. Nak salah ra tak aku murid ning swarga. Nggih rungokno nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut Ruhin. Katanya Ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim, nak disuap bela Ruhin. Artinya nak Ruhin bayar 5 juta dimenang no Ruhin. Nah aku ora bayar, tapi nak aku bayar 6 juta dimenang no aku. Aku bayar 6 juta neng hakim iku nyuap apa tuku kebenaran. Sing darane nyuwap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak iku jenenge riswah. Lha saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suwap iku musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon, kowe saiki contoh gampang rasa presiden, rasa bupati, lurah mon lurah, ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban, oplosan penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah, Ruhin, santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Mu'in, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwap. Sing darane nyuwap iku satu pembiayaan sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran ya tuku kebenaran padha karo jihad ngoten mawon. Nggih tuku kebenaran padha mbek napa? Jihad. Lah nang ngono misale bojone Ruhin diculik wong dolim, terus wong dolime anak ora mbok tebus ra takeno gen bojom iki. Aku pengen kei dhuwit nyuwap wae repot. Paham ya? Lho lha nggih nek bojone Ruhin diculik terus Ruhin kon bayar. Misale Ruhin bayar, "Mau bayar aku haram." Iku jenenge apa? Ora, ya Ruhin bayar iku ya tuku kebenaran. Tuku napa? Kebenaran. Nah kecuali ngene bojone wong terus Ruhin bayar iku akokno bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh pokoke ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam loro. Qasama dzhrani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong soleh ahli ibadah tapi bodoh, ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane melingkar. Mulane disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwih gede meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kathah sebudi, contoh gampang ana wong pegane itikaf ning masjid, bedina wiridan. Jajal sampean tes wis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku anake jenengan badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng, cara jenengan sebudi serabekno nak seneng padha seneng." Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki ngelahirno wong dolim ta wong fasik, agamane kafaah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Sepodo senenge piye meneh. Lah wong alim kan perhitungannya kan detail lima liha wa jamaliha wa hasabiha fatwar bidzatid din taribat ya dak. Mun kula bolak-balik debat wong soleh.
Tapi ini tukang dalil Gus etika ya tapi ra tukang fatwa mending tetep clear. Jadi beda nyuap ambek Badrul Mal iku beda. Niki sing dawuh Fathul Muin kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar iku jenenge jihad. Sing darani nyuap iku bener dadi salah. Salah dadi bener. Lah iku nak dibiayai jenenge suap. Ar-rasi wal murtasi finnar. Tapi misalnya ono presiden cara kowe soleh A, citoke muni soleh B, ono lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar. Lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenar. Ora malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah mergo kiai sing soleh lah njaluk dhuwit. Dadi soleh mangan napa? Soleh. Iku perkara nang niku. Ora iso nak niat ya sing kiai sing soleh-soleh melok bayari ben sing soleh dadi. Mergo nek sing dadi wong dolim agama macet. Paham ya? Dadi aja geman nak fatwa iku hati-hati. Dadi wong soleh iku mulai dhisik perkara. Nah, mulai Abu Bakar duka. Sumastakomu iku artine iku aja kok terus ra tau dosa iku nantang sunatullah ning liyane nabi mesti ora maksum. Dadi sumastakomu elam yaltafitu ila ilahin ghairihi, gak tau mengerakno liyane Allah. Tapi wong soleh-soleh zaman Abu Bakar era tabiin, Abu Bakar menangi tabiin, karepe istiqomah wong terus ra tau salah blas, ora gak ono sing ning swarga. Terus ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina didakok endi wong-wong suatu saat potensi salah. Lan nak ndonga niku sing tenanan dadi wis duwe kompensasi mbek pangeran nggih auzu. Mulane kula niku pede nyai perkarane kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wau Rabbana la tu'akhidna in nasina aw. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti, jenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi, dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung kudu langsung niki. Lah iku mulane nabi begitu bangga sampai ngendikane nabi gak ono nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah tradisi kita bener digo tahlilan rame-rame tapi ora dijiwai. Nah itu saja ini bener ayat itu hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawan itu hadis sahih. Jadi itu luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am yo tak turuti. Mulane umat Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat yang diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa pangeran. Kula nu eling kula de kanca niku setengah anak kiai tenan babai iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takok lho ki wane iki oleh kurang ajar karuan. Dene pengusaha juga. Tenang Gus, aku sedhe perjanjian mbek pangeran. Jare jebule dekne pancen senengane duha 2 miliatan. Alasane dekne jare, aku wis ngomong Gus mbek pangeran. Wa in kana khobisan fatahhiru. Kurang ajar. Jadi dekne akhire iso duha jare aku wis ngomong Gus mbek pangeran wis perjanjian jare wa in kana khobisan. Pokoknya sekali buatan bener Gusti izinan bagian nyucekno. Lah dene alasannya pede. Ketoke donga kula wis mandi Gus. Lah piye kok mandi? Kula riyen melarat saiki sugih wa ing kana qalilan wis fakasiru. Jadi indikasine ya khobisan ya wis fatahiru diasem. Tapi cara kula ana benere. Daripada kowe yakin donyam suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek pangeran. Termasuk ngakoni nak khobisan fatahiru. Ya agar orang haram sing vulgar kaya adol wedokan, adol narkoba, wak haram-haram aini itu ora kena disuceni to nggih. Lha iya to cara fikih lan asu mbok ubah piye carane wong haram aini. Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing cek kena diubah iku kan mutanajis to, barang suci kena. Lah nek aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksudnya itu ya sing rodok nyerempet lah subhat atau apa sing tapi nak aine najis kan lha itu kurang ajare nganti ngono dene niku semacam ada kerja misalnya kerja teng percetakan ya macam-macam ono wong nyetak Quran ono macam-macam tapi yo kadang iku Gus wong nyetak gambar macam-macam gambar purna macam-macam aku takoki hukume yo merem Gus pokoke iku order
Lah kok terus no mun kodho pangeran Gus wa ing kana khobisan foto hiru jare diasem. Paham gitu eling-eling ya. Wong nak ra ngalim ora usah fatwa. Ora kok terus membatasi mboten bahaya. Andai kan dulu semua ulama ijma sumastaqamu artinya istiqomah melakukan kebaikan, berarti mulai zaman sahabat nganti saiki ra ono wong Islam. Perkara ini syarat saya mlebu swarga kudu istiqomah gak tahu salah. Niku apa-apaanan. Wong kok iman syaratnya tanpa salah iku apa-apaanan. Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah. Wong kabeh wong apik diceritakno pangeran dongane nggih wa kafir anna sayyatina. Kabeh mayit masih wali sundul langit didongane yo ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fatajawaz anhu. Tetep potensine Gusti nak apik nggih jenengan tikelno, eleke jenengan sepuro. Ora iso ke donga pepeh walilah. Gusti niki apik to lho. Apik mbam sing roh apik elek sapa? Lah iya artine penting ya lah iku gara-gara sebagian tabiin wis dadi wong bodoh, gak menangi zaman Nabi. Dadi karepe donya iku ideal, wong ora tau napa salah. Mulane umpama kula salah kok konan jenengan kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten ate wedi. Citra jatuh, pemenang itu masalah muruah, malah rawat diblas. Kadang kan nonton kiai hati-hati gak pantes disawang umat. Umat iku sapa? Umat ora pangeran. Gak penting gue seneng aku ora. Umat ora pangeran, sing pangeran Allah sing dihukum. Kulo riyen awalan kiai teng Rembang bolak-balik teng pasar sing kiai murahnya. Gus wong alim ning pasar. Lah piye? Aneh Gus. Wong alim jane ra ning pasar. Aneh kowe. Bodhonya wong alim to. Sesuai mikir. Padha aneh kok nyok alam nih. Kan dekne wis ndarani aku alim Gus dinana aneh. Wong alim kok ning pasar. Aneh kowe. Lah sebutine bodhonya Allah wong alim. Kabeh nabi tak terangno wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh para rasul dhisik ya biasa dahar, ya biasa mlaku-mlaku ning pasar. Wala wali zaman ana teori muruah wong kiai ning pasar ora pantes, kiai ning dalan-dalan iku akal-akalane kiai ora ana Qur'ane. Tak jamin ora ana dalile. Tapi aja kok pepeh nabi tau ning pasar kok ning pasar terus iku geng jenenge. Kiai tapi jenenge geng iku. Geng pasar jenenge. Cuma anak menafikan itu keliru wong ayatnya jelas illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Tetep mlaku-mlaku nggih biasa. Lah iku nak misale sono fatwane wong bodoh, alamate kiai ora tau ning pasar. Terus mbok ndel. Nah itu terus akhirnya wong jagal mbek Nabi, mergo Nabi ning pasar. Mulane jare Sidina Ali aja geman mendengarkan fatwane wong soleh sing bodoh. Lho tapi nak ora soleh lho, orang soleh kan ra dindel. Justru Sidina Ali justru soleh iku sing mari potensi dipercaya kan. Mulane ora oleh fatwa mergo potensi dipercaya padahal potensi salah. Lho karuan gendho kan ra ono wong ngandel. Lagu riyen zaman sahabat pun banyak menangi ngoten niku nggih dados mulane si Abu Bakar duka laqad hamaltum ala ghairil mahmal ku aja geman ngono. Mas aja geman fatwa berlebihan seakan-akan wong kudu napa steril dari dosa ya ora iso. Tapi aja kok terus dosa dadi syariat nggih mboten donya. Terus kowe dicita-cita dosa ora usah dicita-cita wis kasil dosa lha apa mbok cita-citane wae. Senengane kok terus bantah. Mungkin dadekno tiyang kadang-kadang saleh yo repot. Mungkin dadekno tiyang seneng dosa. Lah wong seneng dosa ora usah mbok warai wis. Kula ge nate diprotes ki. Tapi ngoten niku dadekno wong seneng dosa. Tapi ora krana fatwa aku, sedurunge ngaji aku ya wis seneng dosa. Nek dosa ora usah mbok warai wis pinter. Aneh-aneh. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten supaya kita tidak saling mengkafirkan. Bahwa semua orang mukmin itu ikhwah, disyaratkan kita sepakat nak dosa iku ra dadekno wong kafir. Kita harus sepakat. Paham ya nak dosa iku ra dadekno wong niku napa? Kafir. Wow kaya misale suap menyuap kudu yakin sing diarani suap iku barang hak dadi batil, batil dadi hak. Mulane delok wong wedok yo ngono kan. Wong wedok ayu, didelok ruhin ape dirabi, halal apa ora ndeloke? Halal, mergo ndeloke proses ape
rabi. Tapi nek ape digodho menan haram. Lah saiki misale ana rondo ayu rugen aku pengen rabi. Geleme dirabi nek dikek dik 1 juta. Ana gento ape tuku 1 juta gelem dikeloni. Rugen wajib tuku 1 juta. Perkarane tuku hak kan mergo ape dirabi. Paham nggih? Berebut. Dadane ora. Lho nek yo rugen ora iso diarani nyuap mergo demi barang halal. Lah nek ngono mahar haram. Ayo bayar mahal demi apa? Demi kelon kan? Kenapa mahar nikah itu baik? Mergo tuku barang hak. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Seperti fa innakum akhadtumuhunna bi amanat wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Lah nek ono wong salam tempel ning kiai ra dosa. Mergo nyuap. Ya ora ono ngono iku agar barang hak dadi hak iku jenenge sedekah utawa jihad. Sing darani nyuap hak dadi batil. Batil dadi. Lah wong Islam saiki akeh sing bodho, wong saleh-saleh akeh sing bodho. Angger ana pilihan caleg, angger dikeki dhuwit jare nyuap. Lah sing dadi wong ora salat, wong fasik. Perkara antar wong saleh pecah. Jadi misalnya Mustafa kok utawa Ruhin nyalon caleg wajib mbok dukung. Itu mbok biayai, wong saleh biayai. Nak nganti kalah selain terus lawan bunuh diri ya terus. Paham gitu tiling-tiling. Kula kok mboten ngalalo suap mboten. Sampean keliru nak rivi suap mboten, nak suap tetep dosa ila yaumil kiamah. Tapi sampean keliru nak rivi napa? Suap. Sing darani suap membayar merubah hak dadi batil, batil dadi napa? Hak. Tapi misalnya bojom diculik utawa sawam hakam diculik hakim, nak ra dibayar kayak gak dimenangno, lha kowe bayari jenenge gak nyuap, tuku barang napa? Hak. Lah cuma hakimnya secara hukum syara itu haram menerima karena kebenaran harus diputuskan meskipun tanpa bayar. Tapi sing bayar ora dosa, paham nggih hakime? Dosa, mergo mutusno kebenaran kok ngenteni dibayar. Paham nggih? Dadi kudu proporsional, saiki mboten. Kabeh kuwatah teng daerah kula wong jatuh gara-gara dianggap nyuap. Jadi misalnya ke jadi PNS ya sama, misalnya kompetisi PNS yang bayar jadi, yang tidak bayar tidak jadi. Jika Anda merasa mampu dan bisa memperbaiki departemen itu kalau jadi, umpama tenan ke bayar ya anggap aja tuku barang hak. Temenan barang misalnya departemen pendidikan dipimpin Ruhin terus Islami religius. Berarti kan tuku hak kono ae. Nak tenan loh, syaratnya tenan gitu demi hak, tapi nak diminasi PD ya mbor. Kira cerita nak bayar demi barang. Niku kuwatah riyen zaman sahabat. Lah nang ngono Abu Bakar tuku Umayyah ra dosa. Bilal ditutuki ngene-ngene terjadi Bilal. Kenapa mbok tutuki jare Abu Bakar? Ya mergo iki budakku wani aku, ya wis tak tukune. Wah Abu Bakar nyuap Umayyah, ya repot. Berarti Abu Bakar tuku barang mergo Umayyah gak mungkin bebasna Abu Bakar tanpa dibayar. Sono meneh zaman Sayyidina Umar nganti cerita Usfuriyah kono cacilik dolanan manuk. Bareng dikurungi Sayyidina Umar sakit. Iwan ya dituku. Cung. Man om tak pe. Ya ampun. Tak tuku angsal. Nak tak tuku oleh. Oleh tuku ora oleh. Bareng dituku manuke diculno. Jadi nganti ana kitab napa Usfuriyah. Kitab manuk napa emprit. Ya wis akhire diculno. Lah berarti Umar nyuap ya ora iso mergo demi kebenaran. Paham ya? Jadi saiki jelas ya. Jadi tuku barang hak niku angsal, nggih tuku barang hak napa angsal. Mulane Sayyid Hasan, Sayyid Husain, Sayyid Ali Zainal Abidin riyen sering bayari penyair. Penyair riyen kados wartawan. Jadi cocok tidak cocok kalau menciptakan image publik itu luar biasa. Jadi penyair riyen kados napa wartawan. Elek iso diapikno, apik iso dielekno. Misale wong disuting apike tok pas elek ra disuting. Nek sing musuhe elek tok disuting apike. Disuting agak loro tapi. Penyair tak ceritani iki, kula niku apal syair-syair Arab. Mergi kula tiga kepentingan tak nggo maknani Quran. Iku nak darani wong elek, iku nak ngibaratno wong elek jare kabak rotin nakarot hadik. Koyok taek garing sing dicocok pitik. Dadi nak darani misale ana tokoh kok elek nyontokno kabak rotin nakarot hadik. Koyok taek sing dicocok tletong lho, taek kok wis elek. Ijek dicocoki pitik wis koyo apa elek.
Larian itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngekik uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. Kenapa anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkem elek? Terus dari Sayyid Husain, khairul mal mawukiya bihil irdu. Kalau jawab apa lafadznya? Khairul mal mawukiya bihil irdu. Api-api duwe iku sing kanggo jaga harga diri. Jadi misalnya kayak di tonggo kecangkeman, arabu kayak duit kecangkeman, gak buat servis kan cangkeman. Senajan contoh iki wong fase kudu mbok kakei. Mergo nek iku nganti kecangkeman terus nglarakno ati. Lah ngilangi loro ati iku ibadah. Mulane sering riyen Imam Ghazali ulama riyen ono preman untuk tukang el dikei duit. Wong kudu janggal, gak ngekei wong saleh ngekei preman, gak betah cangkem. Lah itu mulai dulu. Lah ngono ya ora nyuap. Wis pancen wis ngono mulai dhisik ulama ngono khairul mal mau kia bil irdu api-api duwe singgo nutup cangkem nopo elek. Lah ngono iku ya ora suwa, paham kula baleni malih ngono iku ora napa? Ora suwa. Paham ya dadi eling-eling ya dadi ora kok terus kula gedeng wong saleh mboten nggih kita hormati, tapi nak fatwa aja mbok rungokno. Paham ya kita hormati. Kula lan salaman ya tak jujur, tapi nak mulai fatwa tak lawan ngono. Aja kok pepeh lho Gus dinan nyucup kok nglawan fatwa kula lho nyucup mergo dinan tuwa nak fatwa tetep tak lawan no. Mloyor kabeh ra karu-karuan. Kok karuan diluntrungane mboten karuan apa? Lha iku hebate Abu Bakar ya. Beliau itu wong soleh, mboten nate dosa, tiyang bersih. Tapi ketika ayat itu untuk orang bersih kamu beliau gugat jangan kamu artikan demikian. Nak ngono umat Nabi ra ono sing mlebu napa? Swarga. Jadi summastaqamu elam yaltafitu ila ilahin wirihi, tidak berpaling pada Tuhan lainnya. Ora kok terus istiqomah aku nganti mati ra salah blas. Ya repot nak wong mati ra salah blas ya ora mungkin. Liyane Rasulullah mboten mungkin. Ayo contohno sapa? Ayo Abu Bakar tahu di masalah sampai Sayyidah Fatimah. Semuanya pernah. Sayyidina Umar di masalah sampai Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Ya jenenge wong kumpul mesti ana gesekan. Sing bener sapa? Ya Ahmaduka ya Ghafuru ya Syakuru masalli wa sallim alal basyirin. As'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Antarzuqana ya wa husnal muamalati fi ma baini. Waj'alna aminin mutmainin alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum. Waj'al baldatana ya baldatan mutmainnat ya'tina ya warisku karahotan warzuqna insyirahus sadri laka warzuqna salimin ghanimin wa'afin min kulli bala'id dunya al akhirah. Rabbana atina